mér er það eiginlegt að hérna, passar upp á tímasetningarnar hjá mér og hérna, jafnvel veku mig þegar ég gleymi og sef yfir mig og svona, þetta er bara mjög þægilegt. Hingað til hef ég lítið þurft að fikta í tækinu sjálfur. Hérna, mér var sýnt hvernig ég gerði ferðastillinguna ef úti það er farið. En hérna, þetta er búið að vera bara mjög einfalt og þægilegt í nokkurnu. Það sem mér finnst þægilegast er einmitt bara þetta öryggi. Það veitir manni dálítið öryggistilfinningu að hafa engan aðgang að þessu og að þetta sé alltaf tímastillt og hérna, það fari aldrei á milli mála, þú veist að hérna, þú hafi tekið skattinn á réttum tíma og svo framvegis. En þess að ég get alveg átt að til að, þú veist, vakna kannski snuggast til þess að taka lyfi mín, svo sofna ég aftur og svo vakna ég og þá man ég ekki hvort ég hafi tekið morgun skattinn minn. Myndir þú hvetja alls að nýta þeir lífið? Já, hygglaust.